Nagasat nga aldaw amin kakabsat, sa bali nga aldaw sa bali manen nga putahit nintay isagana ita. Aglutok iti giniktaan nga bisukol ita kakabsat. Nang ipapulot akarod iti paryok kat idibimbo dito ni kakmat nga rodan iti manteka na. Sa kumatin saro nang ingisa-gisa at ibawang nakakabsat kat idim ta may gisakin saro nakmat nga rodan ng kabla tila sunagan dati layanan. Ingisa-gisak matla ang kakabsat. Kat idi may gisak dati bawang layat ang lasunanan kakabsat in kabel kumat nga rodan dati may kaduang gitana. Kalpasan na may kabel ko dati kita nakakabsat kinalubak laang. Ipaturay ko lang agburak sa kondomot ipisok dati bisukol na. Agburburakan kakabsat isungin kabel ko nga rodan dati bisukol. Kinalubak man entap na tikas sakit na laklak ang agburak kakabsat. Kat idinta nagburakan ini kakmat nga rodan ti asin na kan dati magic sarap na. Tap na tikas sakit na nanamat lang dati ginitaan tayo nga bisukol kakabsat. In kiwar-kiwar ko manen ulitan kakabsat. Kat idinta nagburakan kakabsat in kabel ko mga rodan dati umunang agita.